ចាំញ៉ាត់គ្រប់ជំរាបសួរដល់វត្តមានអាយដាមលោកជំទាវលោកស្រីនេះកញ្ញានិងទ្រទស្សនិកជនដែលកំពុងតាមទស្សនាការផ្សាយពីស្ថានីយ៍ TNM TV Online ចាស់ជួបគ្នាជាមួយនឹងខ្ញុំសុធីវីនៅក្នុងកម្មវិធីអាជីវកម្មយើងដែលជាអាជីវដែលជាកម្មវិធីថ្មីនៅក្នុងកម្មវិធីនេះចាហើយក្រៅពីកម្មវិធីព័ត៌មានយើងមានកម្មវិធីនេះគឺជាកម្មវិធីថ្មីសម្រាប់ថ្ងៃនេះផ្ទាល់តែម្ដងក៏ដូចជាថ្ងៃអង្គារចាក្នុងមួយសប្តាហ៍គឺយើងធ្វើ2ថ្ងៃហើយសម្រាប់កម្មវិធីអាជីវកម្មយើងគឺជាកម្មវិធីមួយដែលសម្រាប់សម្រាងយើងអញ្ជើញវាគ្មិនដែលមាននៅសមត្ថភាពចំណេះដឹងខ្ពស់ក៏ដូចជាបទពិសោធន៍ច្រើនមែនទែនទៅលើជំនាញផ្នែកអាជីវកម្មអចលនទ្រព្យក៏ដូចជាសេវាកម្មផ្សេងៗដែលគាត់ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើ business ហើយវត្តមានភ្ញៀវកិត្តិយសរបស់យើងគឺលោកបានអញ្ជើញនឹងមកដល់ហើយគឺសម្រាប់សប្តាហ៍នេះតែម្ដងក៏ដូចជាថ្ងៃនេះសម្រាប់កម្មវិធីថ្មីយើងមួយនេះគឺមានវត្តមានការអញ្ជើញផ្ដល់ជាកិត្តិយសចូលរួមពីសំណាក់វាគ្មិនរបស់យើងគឺវត្តមានលោកអញ្ញានុរទ្ធីចាសសូមជម្រាបសួរលោកអញ្ញាចាឃើញថាវត្តមានលោកអញ្ញាបានអញ្ជើញមកដល់ហើយសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺលោកអញ្ញាឆ្លៀតពេលខ្លាំងមែនទែនបានអញ្ជើញមកចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីដែលជាវាគ្មិនលោកអញ្ញាគឺជាអគ្គនាយកក្រុមហ៊ុនខ្មែរជាខ្មែរ Foundation Appraisal ដែលទស្សនិកជនភាគច្រើនលោកបានស្គាល់ហើយជាមួយនឹងចសមត្ថភាពក៏ដូចជាភាពល្បីល្បាញទាំងចំណេះដឹងដូចជាបទពិសោធន៍យ៉ាងច្រើនទៅលើវិស័យអចលនទ្រព្យនិងពានចាដូចជាពានរង្វាន់ទៅតែឈ្នះជាប់គ្នាប្រហែលឆ្នាំមកនេះចាឲ្យវត្តមាននេះខ្ញុំដែលជាខ្មែរដូចគ្នាគឺថាមានភាពស្ញប់ស្ញែងខ្លាំងមែនទែនជាមួយវត្តមានលោកអង្ញាដែលជាកូនខ្មែរមួយរូបចាយើងមិនត្រឹមតែបានជួយទៅលើផ្នែកអចលនទ្រព្យក៏ដូចជាអាជីវកម្មនៅស្រុកខ្មែរយើងឲ្យមានភាពងាយស្រួលទេថែមទាំងឈរនៅលើចាឆាអន្តរជាតិបានច្រើនថែមទៀតចាឲ្យមានតែជួនពលលោកអង្ញាឲ្យជោគជ័យបន្តទៀតចាអញ្ចឹងជាមួយនឹងវត្តមានលោកអញ្ញាផ្ទាល់ថ្ងៃនេះចាជាកិត្តិយសខ្លាំងមែនទែនហើយទស្សនិកជនលោកក៏បានរងចាំទស្សនាក៏ដូចជារងចាំជាពិសេសគឺយុវជនយើងចាដែលគាត់ចង់ចេះចង់ដឹងគាត់ចង់តេតងបាននៅចំណេះដឹងតេតងទៅនឹងវិស័យអាជីវកម្មនេះវិស័យអចលនទ្រព្យក៏ដូចជាអាជីវករខ្នាតតូចតូចឬក៏មធ្យមដែលគាត់ចង់ដឹងបានជាទុនសម្រាប់វិស័យការងាររបស់គាត់ឲ្យមានភាពរលូនចាអញ្ចឹងជាបឋមនេះខ្ញុំសូមឲ្យលោកអញ្ញាលោកបានជម្រាបតេតងតំណែងប្រវត្តិខ្លះខ្លះតេតងនឹងការសិក្សាក៏ដូចជាក្រុមគ្រួសារស្ថានភាពដំបូងហើយនឹងការតស៊ូពុទ្ធាតម្រុំតែបានម្ដងពេលនេះចាតម្រុំតែខ្លាយងារជាអញ្ញាមកដល់សប្ដាហ៍ថ្ងៃនេះឃើញថាជីវិតមានការប្រែប្រួលច្រើនអញ្ចឹងអាចថាកលែកទៅអតីតកាលបន្តិចតើឆ្លងកាត់ភាពលោកវិញជួចចត់យ៉ាងណាដែរលោកអញ្ញាសូមជម្រាបជូនទៅកាន់ទស្សនិកជនរបស់យើងចា៎បាទសូមជម្រាបសួរទស្សនិកជនកំពុងតែតាមដានទូរទស្សន៍អនឡាញ TNM នេះហើយខ្ញុំក៏មានកិត្តិយសនៅក្នុងការចែកលេខនៃបទពិសោធន៍ខ្លះខ្លះដែលយើងធ្លាប់នឹងឆ្លងកាត់ហើយក៏យើងទទួលបានជាមេរៀននៅក្នុងជីវិតរបស់យើងហើយសោតគឺខ្ញុំមិនមែនជាកូនអ្នកមាននេះទេគឺយើងជាកូនអ្នកកសិករកូនមន្ត្រីរាជការដែលមានឋានៈទូតទៀបនៅក្នុងមន្ទីរក្រសួងមួយទៅប៉ុណ្ណោះក៏ប៉ុន្តែអ្វីក៏ដោយវាស្ថិតនៅថាលើឆន្ទៈរបស់យើងហើយនឹងការប្រឹងប្រែងរបស់យើងផងដែរវាគូបជាមួយនឹងជោគវាសនាហើយក៏ដូចជាកលតិស័ករបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងមានការរីកចម្រើនជាបន្តបន្ទាប់ស្ថិតនៅក្រោមការដឹកនាំដ៏ឈ្លាសវៃរបស់សម្ដេចតេជោធ្វើឲ្យសេដ្ឋកិច្ចមានកំណើនអធិបជោដូច្នេះយើងក៏មានឱកាសរួមជាមួយនឹងរាជរដ្ឋាភិបាលក្នុងការកសាងសមត្ថភាពកសាងគុណភាពកសាងសពបែបយ៉ាងតាំងចំណេះដឹងនិងទ្រព្យសម្បត្តិជាដើមអញ្ចឹងខ្ញុំបានទិព្វពានៅក្នុងឆ្នាំ2004បាទ2004ហើយក៏យើងបានមរតកកូន4អ្នកដែរនៅក្នុងកូនប្រុស2ស្រី2ហើយជីវភាពយើងចាប់ដើមគឺយើងមិនមានភាពប្រសើរប្រមាណទេដែលយើងកំពុងតែសិក្សាផងធ្វើការផងនិយាយពីប្រវត្តិសិក្សារបស់យើងយើងជាអ្នកសិក្សាគឺមានថាយើងបញ្ចប់ថ្នាក់អនុបណ្ឌិតផ្នែក MBA បាទផ្នែកគ្រប់គ្រងមុខជំនួញហ្នឹងនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយក៏យើងបញ្ចប់ថ្នាក់បញ្ញាបត្រផ្នែកសំណង់ស៊ីវិលក៏នៅប្រទេសកម្ពុជាយើងនៅសាកលវិទ្យាល័យ Norton បាទហើយសោទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការងារកន្លងមកទៀតគឺខ្ញុំគឺមានបទពិសោធន៍ច្រើនគឺយើងអាចថាធ្វើសពបែបយ៉ាងអស់ក្នុងពេលដែលយើងកំពុងតែសិក្សានៅវ័យកុមារនោះគឺយើងធ្លាប់ដើរលក់កសែត
bà thọp đa lộ xa tam hang có tiêu cả ra xăng ấy chả đam nó hay rồi dương thọp pê chia tầng nến nó rồi dương thọp thôi cả sầm nòng đỏ mà cả đấy nơi con cả chui từ trong chỉ phía trong phố xa để dương miền cả phạc hạt chẳng hay rụp phía tầng ót nó hay được thôi trong tập đam nó cả prang prang hà thơ chẳng mất đồng bày ở chỉ vật dương miền phía nghề su hay đừng là o sầm nhạc côn dương rồi có một đứa chuẩn bón cao chúng ta chưa có miền đồng cát đồng cát cho bằng lá cá nghi và là cầm cầm hồn đó là bảy là bài mỗi chương nông tu sửa vật cho năm pi pòn chiên nút thì chương ban thưa ca chi bộc lực sắm anh việc này tiệp xa ở dạ về lấy hai cái chương và to tới viện chúng đi mà chương hàng này về tầm lại thì chương ban là tu ca control vì sắm nặng nặng đặc nuông đôi chi kẹt ví dụ chết thời dương ở miền cá bị vọt hô tại bà nhưng là hô tại dương thưa cá bạn đọc cho lắm từ dương miền phía mà chặt cá dương chui sắp bài ra nó không bị càng cầm hôn được chứ này kẹt dụ quạt mới khơi bị smart phía có quạt tài tàng dương chưa bắt đầu tỏ khai chỉ bị hôn nức nên không cầm hôn phọc đại cho nó được bà chẳng tỏ lọc mà bên cứ dương miền chăn tiện là cô cá thà cá thưa cá bầm ra từ sạc kri rưu có công hôn nẹ đập tay dương thư ca trong giai đọc chân nằm thì vui dương dương tha đọc chân nằm ở miền trái mẹ mình dương tì dương miền bê bì ca mà đó là dụ dương một phây dương tập tại đơn cơ đấy tì bà chân một phây màu xám dương tập tại đọc bọt vì sao nhưng chân vì xám đó sai nếu khi dương chạp tạm ạn vọt tạp nọc tì được chứ này dương tiên tì trong cả bạn cả là vật chất đại luôn chúng ta chơi ai bậc cụ bậc chơi như ai cho chơi bạn thì nó được lúc này một là bò này được chứ này dương có sự mặt chất nó cả ba cầm hôn to luôn không chứ nam pi pon pram mà tôi bên đi dương khơi miền dụ cả buồn khổ bánh hay nâng và to từ pram chứ nam đó pram chứ nam dụ pram sang thằng bụng này mà được chứ này hay bẹ pon từ nâng cách cả nghe đi cứ dương miền pha lòng bạn chứ chứ ra nâng không tầm na dương cái bông đặc đá này cứ miền khai thác cáp cụp trên ca độc hạt này cái phần cầm đất dương xem xây ca prai pru rồi bảo sừng cung còn dương tới prai pru là pi tại chợ đất ca thuê cáp hoặc dương chương miền rừng trái này không đâu là dương nâng chạy đây to tiền bà chà con clang mà tên nên khi nhom con tập đạp nông niệm chi này sầm rập sầm rô cam vị thế na phù tầm rộn tại bọn đó thằng ngày này ai tha ca chụp chơi phía trên là bọn lợp bọn nhá khởi thay cho lòng cảm thiệp là vì chú chọn trên hay bọc riêng thiệp cho mỗi nâng chỉ vật đi sợt môi chùm nốt ai tham mân là vì chú chọn đo lợp nhá thế bố này không sắp tới định miên thôi ca dầm nóng tiền và tay mà đo sọc thế ngay tôi lợp bọn nhá là chỉ bọc cô đấy chụp chơi và tay à tạ trở ra cái đôi chia lẻ cả nát nơi tay để sao thiệp tuân lồn chà nơi không sống công phía trên là nẹ đã scot và có thể lợp nhá chìm nốt chật tờ lì ấy cha cho chặt chuôi nhẹ đá tôn sao rồi cả nhẹ đá bảo bạ cha chẳng vấn đề khi bật chỉ miên một tận nặng phiệp mệt tén hay sải chặt cha đá miên thôn thiên lo lo hay sập ráp ca mà chạy đường đấy thì ngay này chẳng dân chuyên đo vậy đây trong chuẩn đẹp chôn tệ tôn tận nặng vật tư miên lộng nhà to ta sập mặt tập ho đây tất tất chấp đam hai chia chặt chất chiên từ đó pram chín năm nơi ở chín năm cày nữa ta ở sớm một tập hoa được chơi chơi lịch phí lộn nhà từ tụi bạn chơi lịch phí vậy khác rồi đang pì chơi phí tí môi là hồn mà đó chơi lịch phí trong cày như chả ba hạt sớm đẹp ở cái chơi lịch phí là bọc một dương trong chập tăng pì chín năm để dương ba rồng một chín năm pì pon và pram đọc pram máu là hồn đọc ba chữ bọn đi dương từ tụi bạn pì đồng vuông để chơi lịch phí chạm đã chết miên chấm đốt pì pin thì mỗi cứ một vì chạm phục ông lấy dương từ tour ban ở thị công London hay pin thì pí dương từ tour ban pin sài gòn đến San Francisco hay những pin không sọc hoa dương dương từ tour ban trên địa bàn bay pin đá cứ reset.com nữa thì dương bàn trên bàn pin pin hay thay thay nick cứ chỉ pin đài lục ba nông ca bà long nông ca bà trên vô nó cứ young entrepreneur outstanding và không muốn dương từ tour ban chỉ pin outstanding young entrepreneur chín năm pi pòn đọc bằng bốn nó không có thể cảm chia đại chia pin mỗi để mình là ngân hàng pin sách hay có chất lọc bằng trang làm pi đo mập hiệp này cả đất nước mà bảo sạc lên với mình bảo để cảm chia dương phòng này hay không muốn mình cả điệp chạm láng
sắp tới chi bộc cô chăn nam nâng chụp chơi nông mục chồng nuôi nâng không bị sai nào thuộc cam chi đôi chi bong riêng chụp bong để coi tại chi bát thiên là nội bát thiên cầm càng như sắp tới chi cái tha chi là vô trụ cầm hôn rob rồi cầm hôn để chi cái nào cam bạc cam là cam đó bật tụ đôi chi cam đó cái tha ca lực chấp sinh sinh đó sao mà chất đại ban châu rùm nó không ngờ cao cụm chết đôi chi không chia sẻ mặt chất nông sản mà cung ấy sẽ đam lạng lạng được bà hai mà trang minh tiết nó không lúc đấy có dương trong nơi ta mình trao cái trang sân cung đấy thì dương nó không lúc cứ chụp này mui này sân cung miền này là cả chui thì là cần theo bộ pha chỉ một thị bà không lúc nhom chia theo ta founder nó không mua được thì còn theo pa thì bố nó cứ dùng mình cả bỏ trả mình chúng luôn đấy hay càng nghe cái càng nghe sản công thì ra là dùng chọc chui thì ta mua than tạm giả cái càng nghiệp sinh sẽ thì dùng bàn phương cả chỗ luôn thì ra chúng mua những đi ra tham để bán chip xét hàng cá đo cá hạt vật đo bọc lực nâng cá đo càng nghe ở bọc lực bán càng là ra vì cá bằng rít sẵn đàn ở bộ lọc rộng hồn bỏ mùi chân nam tầng mùi chân nam cứ dương miên cả bộ rít sẵn đàn ở bộ chân nam chân nam dương tờ thông thiên mùi chân nam học đại được chân hai nít chì lịp hi đại dương tập tù bàn hay có dương bàn ca con trô ông bì đại cư sẵn ca bỏ dương được trẻ tệ chân đại cột bà bà sĩ bà cam cầm hồn khmai foundation appraisal hạ cạch thà kê bây ní có quạt nơi tài bà sĩ bà cam dương đọc đó đá hay có quạt bàn này nôm ở thể để chôn chỉ cho ra tiết đầm bay và sự bạc cảm được chứ này ba miên cả control cả quan pp sản nạ thể chôn đầm bay và sự bạc cảm dương tế mà lại dương một bàn tu bàn chụp chơi đôi pp chụp bàn đi phòng đại đấy chà bây giờ các bạn bài hay nick chia trang sự mật tập hóa là đa nhân pp cả khát khao prang prai dạng chụp chụp tục đại và có cái đòi tịnh này bị xe rồi bỏ lộ ở nhà to đa dịp về cha ba chia trầm tài chất đọc cho nam tế bàn tay lộ ở nhà bàn chốt cháy tiền thân ông cha chết nên ông ta chết hay bàn trầm tài chỉ bộ cô đã mình nơi sản tập hiệp cho nam tế thêm tiền mình nơi tật chất các đồ chí côn ở thò cho sản phẩm cho rùm chui nơi sản công bỏ dương tật tam đặt tập hiệp các đồ chí tự tam hay thật tật chất chui đó dụ bộ chôn dương tham tiền chàng chân nên khi ông tha sẽ tôn tình năng vật mình lộ nhà to tài mà nẹ bàn tay bàn chui cho rùm chan từ lâu bị sai nít các đồ chí cho rùm nơi không sản phẩm hiệp mình thò chỉ chan nơi không bắt cảm chỉ bỏ dương chàng chân chỉ mối hiệp lùng ật đài môn chlo cặp tờ lô ca ở chỗ chơi ní lộc nhà to chúng mồi năng lệ cả nè to này cầm hồn cha nên khiêm sôm xua từ từ ở ta chuẩn bị chu nó pi bị sai cá nghe đôi chi à cho là nè to to là bộ lộc nhà ta vị chi vị thi sang năng lộc nhà ban là thôi dạng nè đấy chúng hiền tìm mồi chúng hiền tìm pi chẳng bà pẹp pon là năng một là bò mồi ní dương từ đăng ở pi côn đồ quạt hay đôi chi côn sập bát bò chuẩn điên mùi mùi miền thà nông nông real estate này cứ miền tràn industry miền thà miền tràn dụ thà đi tràn department đại dương thời sáng nhốn cứ dương trong thời khâu hầm pi cầm môn đầu tây tiết đại quạt cầm bông miền bắc miền cà bắp đá sẹp cam nông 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 cà bắp cá cầm môn khăm ai phong lịch sân mau này cứ dương miền tràn tiền cùng nó muối cứ dương mau bồng bính chấm đất khoác hạt đại tiệp xa cầm bông ở trời cá hơi cỡ đôi chia ca để dương cầm nai tầm rung từ lơ chúng nó ăn bọt khác để miên ca khó chịu cốm còn lòng máu đại chia bọt sao để dương thọ tạ tuột đắng hay dương miên từ lơ ba tập hiệp cả lang lơ sừng cúng cứ dương chi diêm cho chúng nó tầm áo cho một bệnh mặt thải hay cứ dương mình miên cu ca là ca cụ bị chê tí vì bố nó không ca để dương vừa ca cụ bị chê khi vừa dương bạch bằng để mà trả cá hai cỡ dương mặt bàn prang prai là ca đo sự bạc cam đó chuẩn tệ chuẩn vì thế các bậc cao mà nick cứ dùng trong cất tai âm pi product là bậc cầm hồn dưỡng ta thôi dạng đôi bậc đâm bay đã cho tìm xá hai ao miền ca đã tua khó thấy lười tìm xá hai tìm xá và ai tua cho ba này cũng được hiếp sự bạc cam bảo dưỡng nick bẹp con là các bậc cao cầm hồn là cả làng mạo hay vậy để dùng thôi hai ai đã tua ban ca cho trương chập đam vì ca ba món nick cứ dùng miền được hiếp là ca Rosie bao dương khó hỏng vì bụi quạt để quạt miền là tập hiệp tịch tuổi năm ca thứ cứ quạt trở ra là thứ ca start up business ta có miền bank app
bạn backup chứng backup fan phò khi ông cứ khi ông chỉ nhẹ video bà nhầm thư chỉ nhẹ video vì muốn khi ông bà cầm hồn đi cứ khi ông bàn thư ca video từ lưu bị sai nhỏ thọ nó chẳng tôi chẳng thông với những dương thư ca tình nó cả stop tốt nó cả lụ chùa để làm được chứ này về để cha bà đang để dương bà cầm hồn đi cứ dương cô nó thì mũi cứ dương bầm ra lưu sức đây tới cả bỏ dương thì cùng nó thì mũi bởi dương admin cầm đất tha dương theo tha cụ bởi chế mình tha chấn dương thử vô tha dương thưa đầm bây giờ vậy vô bị cô nó hòa dương sẵn chấn dương thì mũi phát dương thưa cầm hôn lắng đầm bây bầm ra sức đây tới cả bỏ luôn dương tốt đầm bây thằng cả chặt chanh lưu ca vì nữ dương lưu ca vì vọt phim xe và tọa máu sau cầm lăng ông pika praprahnaka làm bài ca to khuôn là bao một chục ngôi dương hai dương do buổi nay tới bầm ra sáu cam chun thợ tệ chun bỏ chữ chun đấy ban trong núi dương sẵn có không từ lâu nay bị tầm lại cái máy foundation appraisal cứ dương mới khơi thả nick chia call value này một bò cứ real estate mỗi về miền cho ra ở miền hà nè áp vượt có real estate và nè phụ đi lô lúc có real estate nè thư financial co real estate chẳng cứ real estate miền chợn mà real estate investment real estate development real estate financial real estate investment center na chẳng không chấp vô tài ca vi tầm lại real estate appraisal cứ không muốn vi tầm lại hay real estate consultant cứ này tình lụa chú này này bác sĩ cho bao lợi cho tốt hay mục tiêu cái dương vô này vi tìm chú và dương chấp vi tìm chú chấp đá ba con món này vi tìm chú tình lụa tới hay dương man chụp nến do máu ở sơ vai trở lên sự bạc cam phải dương nâng ca chậm nái nâng ca bị thôn thiện phải dương như thế này bẹp pon từ nâng ở vay để dương ai cho dương bán cứ bẹp pon là ca vì dục hai bàn dục pi ca cho mình vì dục dục máu thao tha chậm nái trở lên sự bạc cam bù sự bạc cam ba cái bốn mình ai kia từ tua dục dương bán thì cầu ông pi năm bảy năm kia mình toàn score dương thì ta với được trong ai từ tua bán chụp chế nữa sao ta không nước nông vì sai nít đọc cho nam chiêng hái được chưa nè tệ chuẩn ác quạt bàn score trong tràn được chưa nè mình bậc căn thang rồi muốn chắc thì tham ấy thấy sầm khán cứ dương mình sầm mặt hiếp nông cao đó sẽ vào cắm chun thờ tệ chuẩn mà nước nông lúc cứ miền đứa tràn tiết đại nước nông cá chập đám rồi bọc cầm hôn hai đầm bay cầm hôn ai cho trường bán nó vì miền cà ta thì tràn và cà ta thì mỗi cứ này gọi là thôn thiên mình đủ tí pi này đặc nòm và leadership luôn dương toàn hai tỷ bấy cái này tỷ xa hai tỷ bốn nữa từ này là một thuộc tầm khan bằng phật mà chẳng được nông này thì nó cứ dương thất là không ở cầm rôm phải dương mùi krôm phải dương mùi chẳng bên ta sở đọc một vĩnh cứ đôi tỷ ba đôi mệt theo còn trăng slo chứ đã cho mùa dần đã cho mùa hai bàn dương xong cường đôi khi chẳng chẳng ai sầm lo ngắn tỏ dương bên cường cực quan nước ban sầm lo dương ngắn mà được chứ này ca trai ẩm đệ ní cứ dương miền tra an toàn tiệt nhưng nâng ất thái tiệt nó chẳng mất trai cao tiệt bà chàng chân ở lộ nhà ban chùm rì bói thân lộ nhá mình miền bóng nón trong ca và cụ bà chèn tề bản tác chỉ là tập hóa đại thà nơi lờ vậy đài tự sạch cái chân cái đồ chìa ở tệ cái chân lộ này ai bà tụ còn ảnh chàng đặng bây ta xâm lại chất thà tư vị này dốt nơi cầm hôn mùi na đại chỉ ti tục chặt ban đại cọ cái đau gì tha vì bậc cọt càng cái chọc lôi từ chấn cái này có thà cọt xâm lại chặt đặt vì mình dùng nơi cầm hôn nè cha chấn cái chỉ là tập hóa lộ nha lộ tụ ban chụp chơi chán hay những trong cái thà lộ nha lộ miền chặt tạ sạc lăng màn tên từ lúc này à chỉ vừa cam này từ giờ về thầm tay mình đo mà tôi sờ vào thế bàn tay lộ nha tụ ban chụp chơi tiền cái nông chạy chết nơi cái nông ăn trả chết chấn chỉ phải lịch lâu bị xé lộ nha sự kiện thời thay tác trong hôn lộn nha miền phiệp lịch lâu bị xe hỏi đại ai dậy thì dậy mặt ha thôi ơi ở tiệm thì trốn quạt còn miền tùng nọc chợt kháng á na lời là vậy để chi phiệp bị xe to bọc trong hôn lộn nha ba chi chúng ta bị xe bọc trong hôn chứ cứ dân cho từ lư ba và chẳng nào bảy trust professional transparency phiệp chưa chết chấm điểm chỉ việc nâng tập là phiệp đại dương ban đã tu giả sầm khăn nâng nông ca ăn vọt rồi viên ở tệ chôn chủ mùi nâng cầm hôn hay rồi viên cầm hôn chủ mùi nâng nhiều chỗ chật ban để chú chuyện một chỗ chật cứ dương cho lơ cả ta tập là phiệp hay bao cọp đòi chấm điểm vị trí chỉ việc thì bà hay được này hai ban chỉ chấm nốt bay nước miền ca sầu tiền chắc ban ở với đại dương tập tu ban chuyện này viên của anh là cha đã chết thay nên là xã hội ở San Francisco nữa cứ bẹp con là ca sâu tin và
ការគឺគឺពៀនស្រោបទាញយ៉ាងខ្លាំងអំពីសំណាក់អតិថិជនគឺយើងគេឲ្យមកគឺវាចម្លៃមកគឺយើងទទួលបានបែបហ្នឹងបាទអ្វីយើងធ្វើមិនមែនជាការប្រកួតប្រជែងក្នុងការទៅបំផ្លាញអតិថិជនទេគឺយើងធ្វើឲ្យឲ្យដើម្បីឲ្យខ្លួនយើងខ្លាយជាខែចំណុចស្រោបទាញបាទស្រោបទាញជាដុំដៃឆក់ដើម្បីយើងឆក់មកទាំងអតិថិជនឆក់ទាំងទុន អភិវឌ្ឍនឹងឆក់ទាំងការងារផ្សេងៗហើយរួមបំផុតនោះគឺសំខាន់គឺកត្តាទាំងនេះនោះបើសិនជាយើងមិនមានគោលការណ៍ច្បាស់លាស់អីទេនោះនោះប្រហែលជាមិនអាចសុខទីជំនួសមកធ្វើការយើងបានទេបាទនេះជាចំណុចស្នូលរបស់ក្រុមហ៊ុនយើងគឺមាន3ត្រាស់ ចាធម្មតាស្ថាប័នមួយភាពខ្លាំងរបស់ស្ថាប័នមួយគឺត្រូវដើរទៅតាមគោលការណ៍របស់ក្រុមហ៊ុនប៉ុន្តែភាពជាក់ស្ដែងគឺថាលោកអង្ញាជាបទពិសោធន៍បានជំរាបជូនទៅកាន់ទស្សនិកជនយើងហើយនឹងខ្ញុំជឿជាក់ថាទម្រាំតែបានភាពជោគជ័យនេះគឺទស្សនិកជនយើងជាអ្នកដាក់ពិន្ទុហើយនិងជាអ្នកជឿទុកចិត្តចាទៅលើក្រុមហ៊ុនរបស់លោកអង្ញាផ្ទាល់លោកដឹងហើយថាតើសេវាកម្មក៏ដូចជាភាពផ្ដល់ជូននៅសម្រាប់អតិថិជនមានភាពល្
ជជ័យជាទស្សនៈផ្ទាល់ក៏ដូចជាសម្រាប់ជាចំណេះដឹងក៏ដូចជាដើមទុនសម្រាប់ដល់យុវជនយើងក៏ដូចជាអាជីវករខ្នាតតូចនិងមធ្យមណាលោកញ៉ាទស្សនៈផ្ទាល់លោកញ៉ាគិតថាមានចំណុចអ្វីរួមខ្លះដែរចា៎បាទចំណុចសំខាន់របស់អ្នកចាប់ផ្ដើមគឺក្នុងនោះគឺយើងមានស្ថានខាង start up business គឺយើងគួរតែធ្វើការរបៀបម៉េចហើយតែ business ចាប់ផ្ដើមដើរហើយតែយើងថែទាំរបៀបម៉េចហើយដល់យើងដើរហើយយើងថែទាំបានតែយើងគួរពង្រីកសក្តានុពលក្រុមហ៊ុនរបៀបម៉េចអញ្ចឹងនៅក្នុងការធ្វើអាជីវកម្មវាមាន3ជំហានដែលយើងត្រូវតែយើងដឹងមានថាការ start up business មានថានៅក្នុងនោះយើងឃើញយុវជនយើងមួយចំនួនដែលគាត់ធ្វើហ្នឹងគឺគាត់មិនបានស្គាល់ឲ្យច្បាស់និងជំនាញឲ្យច្បាស់ទេគាត់ធ្វើតាមចំណង់ចំណូលចិត្តគាត់ដែលខ្វះការថ្លឹងថ្លែងបាទគាត់ស្រឡាញ់មានថាយើងយល់ថាជាចំណង់ចំណូលចិត្តយើងធ្វើយើងទទួលបានជោគជ័យក៏ប៉ុន្តែខ្វះជំនាញក៏មិនអាចឲ្យយើងទទួលបានជោគជ័យដែរអញ្ចឹងចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់យើងគូបជាមួយនឹងជំនាញរបស់យើងបង្កើតបានជាដុំមួយនៅក្នុងការចាប់ដើម startup business ដូច្នេះការ startup business គឺវាមិនលំបាកទេក្នុងការប្រកាសរកទុនតែអ្វីដែលទុនសំខាន់បំផុតគឺទុនកំណត់និងគម្រោងការរបស់យើងតើដែលយើងចាប់ដើមឡើងដល់ជំហានរបៀបម៉េចហើយយើងដើរទៅជំហានទី2របៀបម៉េចនិងជំហានទី3របៀបម៉េចដើម្បីឲ្យក្រុមហ៊ុនយើងទទួលបានជោគជ័យនៅក្នុងនោះដែរយុវជនមួយចំនួនគាត់មានការហៅថាខ្វះការអំណត់និងការតស៊ូបាទការធ្វើអាជីវកម្មមួយมันអាចសង្ឃឹមថាបើកភ្លាមទទួលបានជោគជ័យភ្លាមទេអញ្ចឹងវាការធ្វើអាជីវកម្មការផ្ដល់សេវាកម្មគឺវាខុសប្លែកអំពីការលក់ផលិតផលបាទលក់ផលិតផលលក់អាហារលក់អីគឺយើងពឹងផ្អែកទៅលើ product បាទទៅលើគេហៅថាទំនិញបាទទំនិញនោះព្រោះមានគុណភាពទំនិញល្អទំនិញមានប្រើប្រាស់ល្អបានអីជាគ្រប់ដែលថាយើងទទួលបានគឺទំនិញនោះវាដើរគាត់លក់ខ្លួនគាត់ហើយតែយើងសេវាកម្មយើងទាមទារភាពប៉ិនប្រសប់ក្នុងការទំនាក់ទំនងបាទជំនាញទំនាក់ទំនងហើយនឹងការងារទូតផ្សេងផ្សេងទាំងអស់ដែលយើងត្រូវតែធ្វើនេះវាពាក់ព័ន្ធសេវាកម្មយើងខ្ញុំកំពុងតែផ្ដល់អវ៉ាត់នេះគឺទៅលើយុវជនដែលចង់ធ្វើរបរ real estate ឬក៏សេវាកម្មបាទសេវាកម្មគឺជារបរមួយដែលចំណាយដើមទុនតិចតែអាចមានផលចំណេញច្រើនក៏ប៉ុន្តែក៏មិនងាយក្នុងការចាប់ដើមដែរលើសម័យនេះនៅបច្ចុប្បន្ននេះក៏ប៉ុន្តែយើងលើកទឹកចិត្តឲ្យយុវជនយើងដែលមានចំណង់ចំណូលចិត្តចង់រកស៊ីផ្នែកសេវាកម្មនេះគួរតែទៅយកប័ណ្ណពិសោធន៍នៅក្រុមហ៊ុនណាមួយដែលយើងមានការពេញចិត្តដើម្បីយើងទៅក្រេតជួយយកប័ណ្ណពិសោធន៍យកតិចនិចក្នុងការធ្វើការតិចនិចក្នុងការរស់ស៊ីផ្សេងផ្សេងនោះបូកជាមួយនឹងចំណង់ចំណូលចិត្តយើងនឹងអាចមានដុំមួយនៅក្នុងការចេញទៅធ្វើមុខចំនួនផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងបានហើយបានទទួលបានជោគជ័យហើយសម្រាប់ជំហានទី2អ្នកដែលគាត់បើក្រុមហ៊ុនហើយគាត់ទៅមុខក៏មិនទៅទៅក្រោយក៏មិនទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងវាយើងត្រូវមើលទៅលើផ្នែក4សំខាន់ទី1យើងមើលទៅខ្លួនយើងតើយើងមាន vision ឬ mission ឬអត់ CEO ហ្នឹងតកែហ្នឹងតើទស្សនៈវិស័យរបស់យើងហ្នឹងចង់ទៅជាស្អី
hay bây giờ cam dưới nước bán thứ chọc sọc group đứ tám tiết nạ bị sai hay này chân miên vision là mission hai ta dương hai cái ban tới một bàn chân nó không có việc phát policy cái hàng thai giúp được xác quan trô từ lưu tiết nạ bị sai hay nâng kịp bây giờ cam chân ta policy nâng admin thẩm tử hai thơ tới từ một tờ cầu một tờ cầu được chứ nè mình ai ai cũng hôn chưa nữa nè đa từ một ban lưu từ tam hàng cá của ấy phát giúp được xác quan trô policy chỉ cua cá muối đầm bấy chủng rốn áo ấy nên ạ nó vót từ lưu test nào bị sai nó phải giả cam nút đa ở đó cổ đáy đó là goal là dương trọng bàn anh ấy hay dương thời mới từ lưu như thật xa hay chẳng kẹp con leadership nhưng mà nâng hay tìm bí này tìm xa bởi sân chỉ leadership hoa dương nó cũng có anh hay nâng không lúc tìm xa dương cứ dương miên ca chọn là về nơi chủ mật nam mũi dương thưa ca cai tầm đây này tìm xa nâng của lấy ní dương khơi hai tha dục sổ máy khai tha revolution 4.0 mình tha nơi bởi thế chương lương ở Tây cái pra xong thay lên pra mà đưa hai cho nên hai cứ dương bài chọc bán ấy dương khơi ca bọc bùm ca pin ấy xin xin lưu ca chai ca tập bán vì tư tài mình chưa tầm ra ca hai chẳng biết đó là dục sổ máy hai tha media hay đường online cả hai để dương thời đã đăng thá dương cua phía dương là xe tìm xa tại để chúng ta phải thi nà mà miền tràn bị thi nó ca ca mơ lưu tìm xa hay chấm đất mũi tiết cứ dương vẹo con thì nâng hay ca cục đông thường thì mình đủ những gì công hôn đấy mình tâm cho cá mình nước nâng quạt mình sầm mặt tập hiệp có bàn tay này vô trụ nâng quạt bàn mơ khơi mặt hiệp nâng đạm nước khóc khóc ti tăng để quạt thời thật phứ hay ti bí ca mình lướt tập chật ba mà đo làm lại ba mà đo làm lại để ao bộc lộ được quạt mình chấm liên chấm này nâng can ca nghe ở bấy để ai trong nâng chấm liên quạt ở bấy thưa ao quạt à chui và lật và là tập hợp nâng bậc cao để tập cam tham tiết một gồm hồn dương được chứ nơi không nút dương thời mở đá nâng ca vì tầm lai cho không nút dương thời bậc cao ở KPI key performance inspection nơi không nút dương bên KPI SOP nơi không gồm hồn của dương dễ MP ca của gồm hồn nước cứ dư cả ta pi nắng cứ dọc hán nè nâng cao vô tung nâng cao vì tầm lai nâng cao lực chất bộ lực đồng bây ở bộ lực nâng quạt tờ tu bán nâng ca một bẹp một bón từ tu ban này ca training một time blue pha khát một nam muối hái dương mà vì tầm lái ta quát cây bị ca cho long cắt này cao bẹp bón rồi còn lực từ chất ta quân được phim ca người quát ban làng này thì chống dương mưa chuẩn bật năng hái ban dương mưa lư chuẩn bật vô tập sát trong cây mình tha dương cay tầm đây được tiền bị ca đặng nón tiền bị tìm xá tiền ẩm pi bộc lực hái dừng mưa mà lơ than đập hiệp này vô bay những xe được cách bình ba cái hai thai dừng bị phe để lơ than đập hiệp bạn bạn này bạn giả ca vì để chụp nó cam một chi riêng nữa này dừng giấy những thông tin cam một chi ta bạn giả ca những cứ vì xong sau để dừng phơ tìm xa bạc ná rồi còn dừng bạc luôn bạc ná đầm bay ở dừng từ tu ban pal vì chuẩn biết làm pi cái lại xã đi có than đập hiệp nước nông ba chạy bọn này mà ta dương chất bắt bèn ta tam lẹ nạ dương tổ xa bỏ đi ra thả bà bọc nạ bà sân dương bình dương vì bàn hà tế cứ dương bà bạc nàng chiên rồi kịp chuộc chạy hay nẹ đời ta tuốt bàn chuộc chạy chẳng tầm nạ ca là dương tay phót tầm nạ ca là dương gặp bông tầm chạy mùi pi nàng hay tị bay hay ta quát thơ mách là mấy quát thai tuồm mà thai tuồm chân ca thai tuồm nâng cứ dương đăng hay thả ẩm pi bạn quan từ năng trust professional transparency cái gì dương thứ mấy chỉ leader cái dương thứ chi mô tô cả thà thứ chi metal cả chi cũng ru đó là o ai được bộc lực ba đó ca lực thực chất ai được bộc lực đó tháp và giáo ai bộc lực ở bàn xong rum bị bùa quát admin tên là trai bị cầm hôn này quát chấm nai pe gì chết ăn chấm muốn cầm hôn chi chiên cua xa mà quát chứ nói dương thử mơ lăng ở bị pha và giáo tháp và giáo ở bàn o núp dương là thải tỏa bản thì bây vẽ con thì nâng ca tam đan bà để chỗ chuột để chỗ chay nó cứ tam đan làm tiêu bắt nơi bãi giá ca vị để chỗ theo mưa cho người vị để chỗ cứ FDI foreign investment đôi chia local investment nâng hai ta nâng như ca này ca bị vót đi cứ chỗ từ xa đi nó tha bị ba lục ban ở nam mặt là bị mất hay lục ban đã chỉ cho xa giang mất nhưng không cho tôi xa chặt cao nằm nặng cao ti và man thì và man nhưng tới tam đa năng dương nhẹ vì để chú cái con này vô chú dương thành chú làm pí cao tha global global economic hay cái đôi chi dương đang làm pí
local economic mean thai nó không nút dương thử dối lòng pi tất sầm mất và sầm mất thông một phần ná từ lê thông phần ná bằng thông phần ná dương mưa sầm mất hạ đôi chỉ ngọc ta nó không tây sầm mất cứ tất hồ không muốn mang chiên từ lê tiền đôi chút này ca của cụ bị trên ho là bo môi một là bo môi nên lư ăn đã chiết cứ mình men chỉ càng ngày xuống để dương tây miên như tệ thi sắp bạch ra nữa đam bay áo dương cuộc trời mạng chứ đi tiếp thì cứ trong cái một phát cứ dương thời tầm biên tầm la phim bà tầm la phim sắp bay ra nó chỉ mua ở tệ chân của đôi chia chỉ mua nâng bộc lập hóa dương nút tư dương để xa ban này phim chụp chơi bao dương ban thật thế dụng bài hái dương khơi cũng cho ho sạp nè đôi chia lúc chết mà li bà quạt đi thai nó không ở dụ được quạt trong đi thai còn mình thai su tha quạt miền này na khác là nơi bị khỏi luôn luôn quạt cứ sắt ở phía phố là miền sầm mặt ở phía đại quạt chưa thực chất quạt đo ca thực chất ở ạ nó vót ca thừa ca nu hai bàn ái đọt luôn làm pí theo tha tầm nuốt khẩu trời chẳng mình nghe xuống là màn tê thạ đặc nuông cái đôi chia nẹt cục rồng xã kri cục rồng tha ban xem xem cứ lô của bạn na nó ca tổ tu cho người ca cục rồng cứ đôi tri bán đôi trái lại cho nó chẳng cứ rửa rồi thì được chứ không mất ai rửa cho những pi bằng tục bằng bán to hỏi dương chạy ô tiền chạy đặc nòm bằng can smart phim bọc lực ô tiền ở cái khai để chia nẹt đặc nòm để chụp chơi mình mấy luôn dương chụp chơi đi đặc nòm mà nên là tây chụp chơi tự dương là tổ bàn chụp chơi nên hai chị ca để dương thời tại mưa đầm bay áo tầm nặng ca mùi muối cứ miên ca tổ tu chụp chơi hai ở bàn chứng nè nay ở bay bay áo cứ bẹp con từ lơ cả ta được ở nặng bà chả bọc vai khăn mà tên cha nên khi ông ở bàn đạp đòi dù chết tục đại hay nên khi ông cứ thay tức định chân dương chìm xe dù chân là ngà chì và có khăn hạt tội nên ngà chống cứ cầm phụng tại trong trạp hay tôi dùng nơi chùm này đăng lõ lõ bỏ phía sau dạng trả ấn đồ chì đám tôn xâm rạp khăn ông ca tư và lục là khăn ông bị xài kè nghe bọn ta tận tâm nâng nâng lục ông nhá phía trả ấn đồ chì còn vò rồi bò nè để quạt đà cỏi nè hay ta rồi lục cỏi nè tại class đôi chia này class cọt ai thằng cọt bạn thực chất giờ lơ ca chồng này tôn hái phần tái phá chạy để lộ nghe mình phải sáng chẳng phòng mà đá dương một cao thật đặc tới dương ban mau được co tam là nước tam là lớp phía phần và sọc chạy đai thêm thiệt chấm đâm bầy chỉ ca môi để dương cầm oi miên vị về để sợi rầy tờ lơ à ca là dương bọt tôn tờ hái phá cháy đôi chia cầm lực tôn là bọt lộ nhá đôi chia môi tiết cọt ai thà quật cất thà quật ai mình sẽ mặt tập hiệp tái quật nơi lại cả thà rìa rề mối đa sang tại tôn là bỏ quật cứ vì ở xóm chỉ mối nâng cất thà sẽ mặt hiệp miền này bằng tay quật miền tôn ta ở vị thi nè plu nè đại dương ở quật đa tứ nghi sư ruột đôi chim miền ca thành đại tân ông giờ nè chỉ mối nâng riêng chữ bông này đại quật miền tôn khá hay quật chồng chuôi này đại quật chồng vừa lại cứu ta ở chỉ plu lộng nhà miền chỉ mà tự bỏ giờ nè ba chỉ ca bớt bẹp pon từ nâng còn vo là bà dụ chân chẳng món cao được quạt sờ lanh chẳng thưa chi tập cài luôn ai đúng được dương khởi thá quạt thời tai chậm nái pê nó ca sắc xà thời chậm nái pê nó ca châu snap nơi việt mình chụp chơi chỉ tràn để lục thưa ca chạy chậm lệ âm pi phim chụp chơi được bỏ lốp hay âm pi phim para chơi hoặc quạt nắng tá phim para chơi và quạt nơi chậm bật mùi nát hai phim chụp chơi và quạt nơi chậm bật mùi nát hai tivi nơi không lúc dương khơi tha miền sầm mạc cung chỉ tràn hay cái đôi chia này chỉ tràn là quạt với cả chạy lệ đôi chia bị sai bờ sân chia bẹp pon nơi bị sai ở tràn nào bật thâu nhưng khơi miền sầm mạc cung đào tivi và chậm bón đào tua sầm khăn nông ca chạy lệ bật sau chạy lệ nơi chậm này bị chia xem xem hai cái đôi chia tha ban mà chậm luôn tiết là quạt thao tha miền bờ vẹn bằng bẹp bằng pon là cả bậc bơn này sẽ đạt nút đầm bay ao dụ chân bao trứng và cá cầm nấp nâng cầm rồng cả chắc đầm bay ao cá pi là cá cá para chay nó cứ dưng thử thơ plan cá lược cầm rồng thao tha thơ planning thơ planning thơ ấy hái dưng do planning từ của hiện xa chỉ mũi nhẹ để miền chụp liền miền tha không lẽ khăn để thơ planning cho mình chụp bu tha quạt trong thơ vì sai rosi vì sai ở trong là tập tế rosi vì sai ở đó nơi không lúc tay để miền sầm cung hoặc kế hay để miền nhẹ chụp liền chụp liền p dương trong rosi là bỏ ấy mũi dương tay tay focus từ vì hái từ rốt của phục để ai chui dương bán để ai đọc đâu cho bỏ bàn đôi chia đã con từ nâng thao tha nhẹ trong thứ
micro hay sạ kia thôn tốt nằm một chùm ô thà lấy ca và lật nùng ca lật nùng nó mất bán tục bàn dù với chọc bàn dù cho đàn nó cứ chẳng cái miên sầm mạc cùng một kỳ được chứ nơi không lúc đá trong dịp này muối nơi không không còn được xa rồi bác hào xì phía mạch sắp hiếm bó nâng micro sạ kia đã chỉ một đọa rồi bác sầm đạch sọc án đại lục chi nè đặt rùi đam lừa cao và cao sập hiền một bo năng sạc kia nặng tội nhưng mà chung đi đại đất nom đại đam xuân cần thơ hay chi kẹn dụ năng cứ đại đam ốc nhà son sọc nà đại quạt tài tập miên ca người cần cứu từ lừa micro sạc kia hay dừng khứ nhá thằng và cao chỉ phù mùi và tập hoàn mùi ní còn chỉ phải mũi chủng rồi nhau sạc kia thôn tội nhưng mà chung năng miên tìm xà phòng đại được chứ nè từ lọc mà với những không ní cứ sạc kia thôn tội nhưng mà chung có miên pan ca nông ca chạy em lệ chỉ chừng này đăng chỉ bật phía sau nơi nông ca như bậc ca một bò nâng cứ miên sọc bẹp vàng bà cứ tha miên chẳng cao chạy tha legal lần khác chẳng cao xã kri này khang bật lật nôm rư xã kri trên xây nâng cứ miên phạm chẳng cao nâng cứ dân nâng đó rất xa cho bò chung từ xa xa nó xa đôi chú dụng chung để quạt trong bà cát một bó rồi còn trăng phơ chi xã kri hay muối cái dương miền crom càng nghe đằng cà chui vào chỗ bò được chưa nhé tận lọc màu vinh nơi non càng nghe bà cát một bó này cứ sầm khăn phát cứ thơ pan cá thơ pan cá từ hồ nẹp rắc xa chỗ bò lại bàn ở hái bây giờ rắc xa chỗ bò bàn hái chắp đám đá đôi pan cá là dột sạch làm trời bà chỉ viếng cứ dương miền cái là mình miền pan cá cứ dương là vừa là gì chân thật thật focus từ lư goal bao dương là cũng đai bao dương mà đi hai chữ chấm nói để dương ai cho tôi bàn chụp cháy mình miền cá phật niệm ta không cả lấy tôn về miền pi bậc bền tôn chỉ prak hay tôn chỉ cầm nấp mà nâng chỉ tôn lại hay tôn môi tiện nó cứ dương ai cho rồi khni khni dương gai tha leverage power hay thằng chơi cầm lăng này nó tấy mặc thôi chia cầm lăng bao chứ nó bấy bậc cát ban chia cầm hôn đi bậc cát ban chia hai tha một là bò muối đòi bậc ban để chụp chơi hai tha dương miên này tôi thằng dương bắt đầu này xe ba cắm rất xa cho bò tụ tử chẳng dương ai chắp đây cu chụp muối cầm hôn real estate cầm hôn chụp ba cầm được tấy nước hai ta dương ai xa nhận bao nhiêu bàn bà anh ấy hai chụp này mới để dương thời đăng tha về khác dương cả chắp đây cả joint venture nâng cơ chụp này mới ai chui dương từ quan chụp dưới hai dương ai khai tha rụng luốc thay đa mà low cost bà low cost chẳng cả chắp đam một là bo từ bốn phát cứ high cost maintenance bẹp con nâng marketing và tiêm xả nên hãy chụp ảnh hai là dương thời cả mở được chứ đấy nơi không lúc miền bản đan chụp chân để ai trả lời những cái để dùng cả rock sinh cả phơi cá chắp tam bản đan đôi bản đan CEO master club đôi chia bản đan biển ai đôi chia sầm mạc cùng AMC nó cứ sát chia một đàn tròn chỉ còn được chia nhỏ ai chưa rơ nó không một đàn nam mũi sừng cung nam mũi để dương phân chất chỉ mũi nâng cô nó bao dưới ai châu luôn dùng bộ quát chui quát bà chui quát đi quát anh quát chui dương được tam lệch hành na xong sót dương tua bàn chụp chơi vậy bà con khăn mình đến hay mình xem chia sẻ tha dụ chân bao giờ cái đôi chị chỉ có khi nào tôi nhưng chung này cũng một tốt này nó không cầm thì ní lộc nông miền cá chấp ở rom kháng hay từ tổ ba nơi cần lưu dạng chỉ đáng để tổ nông này chỉ việc cam này cha không nông phòng đá có miền môn khi ông vừa cam thì nếu miền kiểu chọn dương một chấm nón còn bán sna tha xâm rạp việc mình ni mồi chỉ xét được dương một tấm lục nhà to á và sân chia khang dụng chọn dương lục trong ban miền là ca ca nghĩa rồi chia chọn sắc xa bẩn thay để tổ làm ất hay cái đồ chi trong miệt tiếp rất xa mồi đài là ó miền hay quật nẹt đài chna miền ở hiệp chụp chơi mà thay nước ta thằng thà ban lộ nhé ai tha chỉ ca bắt đầu là ca ca nghĩa đo dự với chân dương ai tha miền cả lại xem rap chơi quật hay bật mà tôi về ní ta xem mà chật đồ chỉ trong ca nghĩa miệt phải vào mà rồi nẹt đài luôn nha bà trong hôn dương nhóm cứ mình thọ về ní dương miền xem mà chật bà hai chỉ sai sập nẹt bà sai nẹt cứ trong cái thòng á hai dương là tập pha cung nâng cao đó là ca chun từ dụ chun đồ chưa sơ xa nó sơ chỉ bàn chỉ vuông để cọt trong bàn ca nghe thôi ca phong hay riêng phong là về giúp cứ dùng xoa cung nâng cao chui và đọc đá hay có miền đó chỉ thải ca nâng cao tro trung từ lừa ca chụp này sang to rồi co chụp này chạm hay cứ xong vùng này như thế này nâng không nút cứ dụ chun được ó hay rồi co sơ xa nó sơ thì bàn chỉ vuông ai từ tiện tồn nơi cầm môn dương nhóm toa nơi
nơi ở sai than nơi chạm ngày lưới cứ tia lệ office lệ bấm lệ bấm bấy pleasure chuyện pi và tôn mục tình yêu kia sthapana cứ dương thưa ca bị ngày chán là hồi đó ngày sai mùi bật bả hơi nước trong đáy miền lệ từ mẹ làm non từ lưới hôm nay tôn thêm được dưới miền pi sai sai thì mũi sôn chặt bấm bấy mà phải bốn đập mũi học bấm bấy hay sai thì pi sôn đập pram ha pram học bấy học bấy bà quạt nâng pha cung ở xem nhà bóng ôn rì có ôn ôn để chi đi sật để chọn bàn càng nghề thứ rì có chấm nét đăng này bị sai cho nó bảo thổ này có vấn tai dương tiêm tí ấy này cả ọt một bà ọt một bằng phát bì bố từ lơ bị sai ní cứ mặt bàn ở office tê cứ bị sai ní cứ nơi ta hàng cài tê bà hà cho hà liên cắt bầy cắt nôm bậc này bị tầm lại vẫn cứ quạt thưa tầm nào tu tiền tê bà trong cắt một trong năng cả tới đáy ao tầm miền tầm cá nông ca bị tầm lái của quả trọng tới được chứ kết ca nghĩa này cứ mình bạc càng tệ được chứ mùi tiết cứ nhóm sở nông bơ để dụ bị chân để quạt trong bàn càng nghĩa hói từ tù bàn trục cháy cứ ẩm nót to su hay sống công vô khuôn dưỡng tư thất lăng cho bôi nhạc đọc tầy dưỡng ai vô nhạc đọc tầy chỉ cầm rù bàn ta cầm vô nhạc đọc tầy vừa mà hai thất lăng khí tha trong smart quạt tế rồi trong lược quạt tế dương cùng mình cùng đặt bạc nông dụ trốn cứ dương vô quạt thôi chỉ cùng rú mà tim mũi nhẹ para chế gã cho thôi chừng rú ban thay dương hỏi para chế đi quạt còn đa lập ra nước còn para chế hay nhẹ chụp chế thứ mấy ban chụp chế để quạt quạt thơ là biệt mắt cay bị ca quạt biệt mắt à tại cho các bạn biệt quạt biệt mắt hay phát cùng đất phát kế là biệt mắt dương vô còn tao đi máu vô máu đạn luôn dương dương thứ cá độc hát mà đọc hạt nơi ở vấy để dương miền ca khoảng hạt ở vấy để dương miền hai vì can là một suốt can tại là o tham tiếp mà dương là o hai luôn ta ở vấy để dương mình là o dương do chúng mình là o và kê máu do mà đọc hạt chúng mình cho mình lo dương dương đâu phát của mình bao dương nó dương là tua bàn chụp chảy chắc được chứ nhé nhưng xong làm nhà những dụng chân khác một chút luôn quạt trong ban đập lại cả ta quạt đâm thả quạt to su là việc mấy cái bay ban lại cả được cho nên là không play đại dương khi nhóm ta gọi là món này cứ miên phiệp chú chọt cho ra nhưng trong chai dưỡng đây thì bọn bảo ổn ở thá mình nghi xua tê tại ai phút đại dương khơi nó cứ là o cha cứ chụp chây có bàn tay nó không nút ta miên ở vậy là đại chịu ổn sạc đại dương ban cho lo cả được cho nên vậy ở đâu dương ai cho nên bạn ổn cứ bị mùi thả tròn và tròn ẩm nọt to su riêng sâu hay sần sầm chúng nói chúng hát cứ sần sầm mà bởi dụ chút nữa à, mình sần sầm tế cứ dương năng phải trị sần sầm tăng pi chậm đạt đằng sần sầm tăng âm pi lấy biết là bọc càng gì sần sầm tăng âm pi nhiệt mật sần sầm tăng âm pi cao tha á tệ để trốn cứ dương thời ca sần sầm nữa sần sầm tăng pi và lia công do pi và lia dương thực chặt chi nông ca đa ha âm miền bàn phò và giao đi có từ chậm nay cho ra từ lư ca sập bài bao dương lúc bà cứ ở đây chia ca và nạp trà bọc nhom à với nhom ai từ tu ban play ca ngày nít cứ ca bị ca sần sầm được à miền này na mũi miền ban đấy mình miền ca sần sầm thì nhom chưa chạy tha lơ lục đấy miền này na mũi miền hai mình sần sầm thì cứ sát tai bị ca sần sầm chân bị sần sầm mắt cứ chụp ai pra ban cho ra bất chan chan mình tên mà riêng ai sần sầm ban cho ra nè bạn chân chỉ chân cái thằng dựa về trận mà màu này vợ tôi mới lộ nhà bàn chuẩn bị chung chưa đang mình tên để tôi mình chuẩn này đồng bỏ về sau đôi chiếc tôn sầm khăn sầm khán đã vừa giờ mất ở chỉ cả bỏ dương chụp cháy hay sầm rạp nè đã có chi là lỗ cáo ta vừa giờ mất đồng bờ rồi sau cái đôi chỉ cả vừa còn ái cũng ở dương thể lệ nó còn ngọn lồng môi là thang còn đan chặt nè đã có bà chạy trắng lộ nhà bàn chuẩn bị chưa đang mình tên để tôi nó cầm thì đi tai chia sầm nửa cáo môi lộ nhà ơn nè chụp chơi mùi ta ở lộ nhà trong on con nè nam mà nè khi ông sống ở lộ nhà on con mà nung mà nè ta quất rôm sọc tóc cho mùi lộ nhà tăng pì ở môn ca chập nam dừng dừng mà thật bạn này thực tế nè rồi bắt đầu miền tây nít ta mà nung sống khăn mà nè nát ba nữ ta thì nơi chật lộ nhà ấy ta ở quất ban lơ từ chật lộ nhà dạng nè rồi chỉ đo nơi cầm lá chật dạng nè sầm lạp lộ nhà ở nơi con ông ở chỉ vật đài thổi oi chỉ vật mấy cái plak prai plak đô hay ở là o là hồ chụp chơi mà đo sọc thế này nè chàng ba một đó pin ít nhưng nơi tạm biệt cả group đồng côn tạm đó thì mùi phớt cứ dừng lời miệt đà bảy đà ba côn miệt đà bảy đà để lục tạm đó
កំណើតឲ្យយើងស្គាល់ភពផែនដីជាមួយនឹងការអប់រំដ៏មានតម្លៃជាមួយនឹងការបីបាច់ដ៏ល្អលើផ្លូវពុទ្ធសាសនាបាទគឺផ្លូវពធដែលយើងអាចអប់រំផ្លូវកាយផ្លូវចិត្តយើងឲ្យបានដល់ពេលនេះតែអញ្ចឹងហោចណាស់គឺគាត់បានផ្សំផ្គុំយើងជាមួយនៅដែលសំខាន់ដែលជាអ្នករួមសុខរួមទុក្ខបាទក្រៅអំពីការបីបាច់ថែរក្សាផងលោកនោះគឺអដាមភរិយារបស់យើងដែលតែងតែនៅពីក្រោយខ្នងយើងជានិច្ចនៅក្នុងការលើកទឹកចិត្តបាទសពបែបយ៉ាងទាំងយប់ទាំងថ្ងៃឬក៏ពេលដែលយើងមានគ្រាលំបាកគឺគាត់តែនៅលួងលោមយើងតែនៅក្បែរយើងជានិច្ចក្នុងការផ្ដល់តម្លៃឲ្យទៅស្វាមីនេះហើយគឺជាពាក្យចាស់លោកពូថាសំណាបយើងដីស័យយើងប្រុសនៅក្នុងនោះបើសិនខ្ញុំមិនមានវត្តមាននឹងការផ្ដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំបានដើរហើបាទដើរហើជួបតំណាក់តំដងជាមួយអតិជនយប់ប្រលប់អីទេគឺគាត់បាត់ឱកាសដូចស្កៅថាភរិយាខ្លះគាត់ទៀនទីឲ្យប្តីគាត់គឺគ្រប់ម៉ោងពេលវេលាខ្ញុំសូមប្រាប់ញ៉ាថាម៉ោងពេលវេលាគេថា time quality នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនខ្ញុំខ្ញុំអត់យក time quality ខ្ញុំយក product quality មានថាជីវិតក្រុមគ្រួសារយើងទៀនទីនៃការគោរពស្រឡាញ់គ្នាទៅវិញទៅមកមិនឲ្យអ្នកណាមួយខ្លាចទៅអ្នកណាមួយទេគឺយើងគោរពគ្នាដូច្នេះនៅកន្លែងនេះហើយធ្វើឲ្យក្រុមគ្រួសារខ្ញុំទទួលបានភាពកក់ក្ដៅសុខដុមរមនាហើយក៏ពំនំភាពកក់ក្ដៅនេះទៅចែកជូនទៅលើបុគ្គលិករបស់ខ្ញុំក៏ដូចជាសហគមន៍ដូចជាសង្គមជាទាំងមូលខ្ញុំជាផ្នែកមួយនៃសង្គមជាតិដែលផ្ដល់គំរូទៅដល់យុវជនជំនាន់ក្រោយទៀតដើម្បីជាសារមួយថាសូមផ្ដល់ឱកាសឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកដើម្បីបានតែភាពជោគជ័យហើយនឹងការអនុគ្រោះគ្នាខ្ញុំជឿថានៅក្នុងគ្រួសារណាមួយក៏ដោយតែងតែមានការប៉ះទង្គិចគ្នាក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងឧបតវិហេតុណាមួយគឺត្រូវមានការសម្របសម្រួលហើយនៅក្នុងនោះគឺអត់អោនបាទអត់អោនអនុគ្រោះគ្នាជាធម៌មួយដ៏សកម្មបំផុតគឺដែលយើងត្រូវតែអនុវត្តហើយត្រូវតែលើកលែងគ្នាទៅវិញទៅមកពីព្រោះជីវិតអពីពីគឺមិនងាយនឹងការចាប់ប្រសពចាប់គ្នាបានទេតែបើយើងចាប់បានហើយយើងទទួលបានផ្លែផ្កាអំពីអាពីពីដល់ប្របីនេះហើយសូមរក្សាបាទរក្សានឹងគឺរក្សាអីគឺរក្សាការអត់ឲ្យនឹងគ្នានឹងហើយយើងទទួលបានជោគជ័យដូច្នេះខ្ញុំនៅតែអរគុណជាពលិកដល់ដល់ព្រះយារបស់ខ្ញុំដែលគាត់តែជួយខ្ញុំលើកទឹកចិត្តខ្ញុំហើយជាទីប្រឹក្សាដ៏ល្អបំផុតសម្រាប់ខ្ញុំដែលខ្ញុំតែងតែយកគាត់ធ្វើជាហៅថាអ្នកជួយដាស់តឿនបាទដាស់តឿនគឺគ្មានអ្នកណាហ៊ាននិយាយត្រង់ក្រៅអំពីប្រពន្ធយើងទេអដាមភក្តិយើងទេអ្នកផ្សេងទោះបីគឺយើងខុសក៏ដោយគឺគេមិនហ៊ានថាយើងទេព្រោះអីបាទប្រអប់ខឹងបាទប្រអប់ខឹងឬក៏និយាយត្រង់ថាពាក្យប៉ិតរែងស្លែងណាគឺពិបាកស្ដាប់ពាក្យប៉ិតដូច្នេះមានតែក្រុមគ្រួសារយ៉ាងទេដែលជាកញ្ចក់ឆ្លុះបញ្ចាំងដើម្បីឲ្យជើងអាចមានភាពជោគជ័យនិងភាពត្រចះត្រចង់នៅលើសង្គមដូចជាការងារយើងផងដែរចាអរគុណលោកញ៉ាហើយអ្នកខ្ញុំស្ដាប់ទៅក្នុងនាមជានារីដូចគ្នាណាចាមានអារម្មណ៍ថារំភើបមែនតើហើយនាងខ្ញុំបានឃើញវត្តមានឧត្តមភិយាលោកញ៉ាបងចំទៀវព្រោះថ្ងៃខលទៅសូមទៅអ្នកដំណឹងលោកញ៉ាបងចំទៀវក៏អ្នកលើកទូរស័ព្ទសំឡេងប្រុសដល់ហើយហើយដល់ពេលបានឃើញមុខផ្ទាល់ទៀតចាស្រស់ស្អាតខ្លាំងមែនតើហើយលោកញ៉ាក៏សង្ហាហើយមិនដឹងថាបុតិដាណាស្រស់ស្អាតយ៉ាងណាទេចាអញ្ចឹងនេះគឺជា1ម៉ោងចាពេញទៅដោយអត្តន័យយ៉ាងល្អខ្លាំងមែនតើនាងខ្ញុំគិតថាកម្មវិធីមួយនេះពិតជាដល់នៅអត្ថប្រយោជន៍យ៉ាងខ្លាំងទៅដល់ទស្សនិកជនជាពិសេសគឺយុវជនក៏ដូចជាអាជីវករខ្នាតតូចនិងមធ្យមក៏បានត្រង់ត្រាប់នៅចំណេះដឹងល្អល្អទាក់ទងនឹងវាគ្មិនដែលលោកមានបបិសោតលោកមាននៅភាពល្បីល្បាញក៏ដូចជារៀមច្បងក៏បានប្រឡូកនៅក្នុងវិស័យអាជីវកម្មនេះមុនហើយយើងនៅតែសង្ឃឹមថានាងខ្ញុំសុធាវីក៏សង្ឃឹមថានឹងមានវត្តមានភ្ញៀវកិត្តិយសរបស់យើងអញ្ជើញចូលរួមនៅសប្តាហ៍ក្រោយៗទៀតព្រោះយើងកម្មវិធីនេះយើងមានថ្ងៃអង្គារនិងថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ចាសម្រាប់ម៉ោង10កន្លះ11កន្លះហើយយើងក៏មានកម្មវិធីមួយទៀតគឺកម្មវិធីសុភមង្គលនិងសមិទ្ធផលការងារគឺនៅថ្ងៃសៅរ៍ម៉ោង11 12អញ្ចឹងនាងខ្ញុំសង្ឃឹមក៏ដូចជាការសំណូមពរដែរព្រោះជាកម្មវិធីថ្មីអញ្ចឹងភាគច្រើនលោកវាគ្មិនមួយចំនួនលោកមិនទាន់បានស្គាល់នៅកម្មវិធីយើងទេប៉ុន្តែកម្មវិធីនេះពិតជាកម្មវិធីមួយដែលផ្ដល់នៅអត្ថប្រយោជន៍ខ្លាំងមែនទែនសម្រាប់អ្នកទស្សនាអញ្ចឹងនាងខ្ញុំសង្ឃឹមថាការអញ្ជើញក្រោយៗលោកនឹងជ្រៀតឱកាស
អញ្ជើញចូលរួមជាកិត្តិយសធ្វើជាវាគ្មិននៅក្នុងកម្មវិធីយើងនេះបន្តបន្តទៀតហើយកម្មវិធីយើងពេញមួយម៉ោងនេះក៏ដំណើរការទៅបានក៏សូមអរគុណខ្លាំងមែនទែនដល់ទឹកដោះគោប៉ាក់ឆងជាទឹកដោះគោស្រស់ 100% នាំចូលពីប្រទេសថៃចាដែលជំនួយឲ្យមានផ្នែកភ្លឺថ្លាដូចជាឆ្អឹងរឹងមាំការលើកកម្ពស់ក៏ដូចជាមួយទៀតគឺកតុបស្កាត់រោគជំងឺផ្សេងផ្សេងមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះក៏សូមអរគុណដល់មុននំពងទាម៉ាក់ហេរ៉ូជានំពងទានាំចូលពីប្រទេសម៉ាឡេស៊ីមាន6រសជាតិឆ្ងាញ់ផ្សេងផ្សេងពីគ្នាហើយបញ្ញាំទៅគឺឈ្ងុយឆ្ងាញ់ជាប់មាត់ញ៉ាំហើយចង់ញ៉ាំទៀតសម្រាប់វត្តមានអាជីវកររបស់យើងក៏ដូចជាផ្នែកអាជីវកម្មដែលលោកចង់ចូលរួមជួយឧបត្ថម្ភនៅក្នុងកម្មវិធីចាពីខាងស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ក៏យើងមានការស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅអាចទំនាក់ទំនងបានតាមរយៈនាងខ្ញុំផ្ទាល់ចាហើយនឹងលេខទូរស័ព្ទ0856897793និង0987575ចា9797ហើយនាងខ្ញុំក៏សូមអរគុណខ្លាំងមែនទែនដល់វត្តមានចាលោកអញ្ញាសម្រាប់វាគ្មិនដំបងនៅក្នុងកម្មវិធីហើយមួយម៉ោងនេះចានាងខ្ញុំនៅគៀកលោកញាផ្ទាល់គាត់ថាទទួលបានចំណេះដឹងច្រើនមែនទែនហើយមែនទែនទៅនាងខ្ញុំជាអ្នករៀបចំកម្មវិធីនេះអត់មានបានតកតងទៅនឹងជំនាញដែលនាងខ្ញុំកំពុងតែធ្វើនេះទេគឺជំនាញខាងអសរសាស្ត្រខ្មែរនិស្សិតភូមិមន្ទីរពេញចំប៉ុន្តែយើងឃើញដល់ឃើញយើងឃើញសក្តានុពលលោកញាសក្តានុពលទៅលើផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចដូចជាអាជីវកម្មយើងនេះខ្លាំងអញ្ចឹងយើងក៏បង្កើតឲ្យមានកម្មវិធីមួយនេះកើតឡើងចាអញ្ចឹងសម្រាប់ពេលនេះចាសវត្តមាននាងខ្ញុំសុធាវីចានឹងលោកចៅញ៉ានុនរទ្ធីសូមអរគុណសូមគោរពលា